Gɔaa yɛn, ca go̱r lo̱ŋ cä ni ben kä live, but ti mi ci lɔcdɛ jɔny. Mi ci lɔcdɛ jɔny ɔ, ɛ mi cɛ ni go̱r di ram piny kɛ rɔ kɛn. I swear, like, ɛ pic ga kɔn do̱r cɔal ɛ Nuäär. Tëë ti ŋuan ti ci bɛc ɛlɔ̱ŋ kä kɔn ti cäŋ ji̱ ram mi dee biɛt bä ci la go̱o̱ri dir lɛ biɛt. I'm so tired. Dee lar pi dee ran ŋuan kä do̱r bä. Cɛ min ci gat ran lar ki Mak Thiɛŋ Col. Mak ɛ gat mi ci kɔn lɛ kä ti ŋuan no̱o̱ŋ kɔn information ci kɔn kɛ dee min cɛ dee bi na dee bi na nak ni kɔn duëli cɛ kɛ rɛc. Kɛn i̱ wilan dan mi ci wä ti kɔn kɛl kɛ Mak Thiɛŋ. Ɛnɔ nɔŋ kɛ kɔn ŋɔak kɛ Gambela contemporary issue. Gaat kɔn ti ci rɔ rialikä ci kɛn a nhɔk lɔcdiɛn wä nɛnɛ. Dee kɛn kɔn protect, dee kɛn kɔn kaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kɛn a luäŋ. Ɛn da minim dee kɛn a go̱r. But ŋuɔ̱t ci kɔn ka appreciate ka. For how long bi tekɛ mi kɔn naŋ? Mi cäŋɛ gat Nuäär kä mi la car dee biɛt rɛy tɛk kɛ cɛ go̱r kɛ biɛt. Mi ti kɛ kɛl ki guic jɛ mi ni wä mi kuc share. You have to share the live. Ɛn mɛ tamɛ ɛn wut. Kä ɛn wut Nuäärä dɔ̱a̱ŋ lɔcdɛ nɛnɛ dee do̱rä dee la ti kɛn live. But tiɛk ti la na wee exhaust most of the time. Kɔn ti kɔn kɛn ji̱ tɛ̈ran ti kɛn kɛ kua̱r. Ti lät kɛ kä ci mɛ ti kɔn kɛ gaat kɔn ti lät kɔn kä mɔ. Gambela dan tämɛ kui̱ ni kɔn diɛ wecɛ bath ni kɔn. Ca gaat kɔn tiɛm, ci kɔn gaat kiɛn tiɛm. Duɔl kua̱r kiɛn i̱ ciaŋ, but kɛn kua̱r kɔn bi rum for only seconds, kɛn kɛn mi rum. Duɔ̱ɔ̱p a buɔ̱m anan ka̱n bath mi näk thi̱n kä ka̱n ambulance mi näk thi̱n. Maybe cɛ ŋuɔ̱k ni kɛ run tëë cɛ wä. Ni kɛ time inak kɛ gat inɔ. But for now kɛn mi tuɔɔk. But ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ jɛ yɛ wä ka buɔl jɛ na buɔl kɛl dan kä rɔɔdɛ nak nɛ dee kä kɔn. Ca bath ni nɛ ca ambulance ni nɛ ambulance mi la duŋ duël wal mi kap ni patient ni kɛ jɛ bikɛ wä lu dee dɔk. Okay. I don't understand. Kä ti dan kɔn Nuäärä ba rɔ kɔn naŋ di. But for how long? Canɛ ka̱n thilɛ dee mini ca dee kɔk. Ci kɔn lɔ wä ka̱n thilɛ kuän ca lɛ no̱o̱ŋ. Ŋot ɛ thämɛ ci kɔn lat ɛ dhɔl ɛmɛ bɛ thuɔ̱k, bɛ thuɔ̱k nɛy. Ɛn mɛ lat ɛ ɣöö mi cäŋ bi gatdan bɛ ŋua̱a̱ŋ. Ni Mak Thiaŋ. Ɛ bɛ ŋua̱a̱ŋ, ɛ bɛ ŋua̱a̱ŋ. I'm telling you the truth, guys. Mi cäŋ bi gatdan ŋua̱a̱ŋ ni Mak Thiaŋ. Tëëkɛ cuɔ̱ŋ. Gal raan do̱r a kun ga. Ci marɛ raan do̱r a kun. No matter what, di do̱r kun. Ci jɛn i̱ kui̱ di do̱r, ci ji̱n ga do̱r mɔ, never. Di kun. You get? Ɛn ko̱ri ca luɔc jɔkɔ. Ci kɔn pɛth bi naŋ ɛ ka̱n Nueeri näk ɛ nyɔk. Mi cieŋ cakɛ näk ka buɔl ji̱ kɛn bɛl an ba Nueeri näk thi̱n. Kar ci mar bi kɔr luŋ luäk dikä. Especially, sorry. I'm so sorry. And I'm so disappointed, I swear to God. I'm so disappointed. Kɔn mɛ lät jur, mɛ lät jur, mɛ lät gua̱n tɛɛr wi̱cɛ. Luäŋ kɔn ɛ kɛ lätni. Ka kɛn kɔn ko̱r ja̱a̱ni kɛn kɔn thɔl. Kɛn kɔn ko̱r, tëë ko̱r, thilɛ ko̱r mi ci kɔn mi tɛɛr mi ca mi wä ci Nueeri, ci kɛn ko̱r mɛ mi tɛɛr, dee kɔn mi gal bɛr ci 400,000, 400,000 kärɔ̱kiɛn. Do you guys, ca yɛn ɛ for, Car yɛn ɛ di mi car yɛn ɛ mi bi yɛn rɛy tëëkädun ɣöö nɛnɛ. Ba̱ra̱dan derɛ kɔn yak ba̱ra̱dan yak kɔn. Ca liŋ wä kɔn a rɔ kɛ rɛy hadith wanɛ. Kɔn a rɔ kɛ rɛy hadith tëëk kɛ ka̱cni kɛ te kɔn tëë ram mi ca dee yiath gua̱a̱th ram mi ca. Yɛ lɛm. Sometime dee nya rom kɛ na ki dee ci rom kɛ wun jäl kɛl. Dɔ̱ŋ kɛn kɛ ŋic dee rɔ bar kɛ ba ŋic bar. Ba yɛ wä no̱o̱ŋ wrong information ni tëëkɛ bɛr ci na dee yiath ka dee. Kɔn dee kɔn rɔ gaŋ kɛ bɛr ka. Kɔn Nuɛrɛ dee kɔn gaŋ kɛ bɛr. Mɛ lar yɛ. Ɛn walɛ. Kɛ thok dɛ mɛ ɛn walɛ mi jɔɔc ɛn ɛn ɛ tran kɛ luaŋ. Mi thilɛ kɛc thi̱n. Kä yɛn ci yɛn ja̱a̱n ca wä luɔc jɔk kui̱c mi nɛnɛ luɔc jɔk. Whether ɛ cäŋ Kuoth David, whether ɛ Mabɛr Ko̱r. Mi ta̱a̱ kɛ yio̱w lan cia rɛ luɔc jɔk, I swear to God. Cia rɛ luɔc jɔk. Ala yɛn gat ci yɛn ja̱a̱n kɛ rokun cɛn bam dor. Ala yɛn gat ci yɛn ja̱a̱n kɛ rokun mi ta̱a̱ kɛ luaŋ walɛ, ta̱a̱ kɛ luaŋ. Ta̱a̱ kɛ yio̱w ro̱ŋ tet kɛ dee. Di yɛn ko̱r ɛmɔ di yɛn ɛ tɛt kä ci bɛr kɔn dee mɛn juɔc. Gat tëë pay, tëë tian tëë pay li̱w kɛ, tëë ŋuɔm, tëë nak kɛ la ri. Kɛ gaat kɔn ti dee do̱r lɛ ti kä one day, one time. Kɛ gaat kɔn ti ŋɛth kɔn nɛnɛ, gaat ɛ tɔ̱ dee kɛn kɔn luäŋ kɛ lɛ ti dɔ̱. We don't know. Ti kɔn kɛ PhD ni ji̱diɛn, ti kɔn kɛ degree ni ji̱diɛn, ti kɔn kɛ pilot ni ji̱diɛn, ti kɔn kɛ whatever. So kɛ dee ti dee Gambɛl ruac one day, kɛ dee Gambɛl lɛ ti kä. Ca kɛ näk cikɛ li̱w ti gat tiɛni ti cäŋ raan. Kä raan tekɛ kuɛ̈r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba yɛ bi luɔc ɔ gaa luel kueth teni gaa luel kueth mɔ gaa. Cɛ marä. Kɔn ŋäth kɔn go̱o̱k ti jiök inɛ mɛ kä mɛ ji̱ bi wä luɔcä. For feedback inɛ mɛ lä ni kä. Ɛ kɛ mi duɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ bä luukä bɛ bi wä car bä bɛ wä tekɛ feedback bä wä kam ji̱ kä raan tekɛ ji̱. Kä ji̱ ni wä ci lɛl. Liɛŋä jɛ kɛ Christmas tëëkɛ nɛy ti ka cäŋ ka Israel mëë tɛɛr kɛ ko̱r, mëë tɛɛr kɛ ko̱r kɛ ji̱ tɛɛr yɛn. Mi ca wee tɛɛr kɛ ko̱r. La duŋ mi dɔŋ kɛnɛ gaat ɛ kɛn bi kul a pal tɔ. A Kuoth mi lät ci kɔn a kɛɛp a ka kɔn ji̱ keny ka. Bee ni kɛ Kuoth ɛmɔ, Kuoth ben ni kä. What is it? Bi dɔŋ bikɛ dɔŋ kɛn gaat tiɛɛni bikɛ Kuoth lɔ pal. Bi ŋuɛni kɛn ram mi bum puɔ̱nydɛ. Mi luɔ̱ŋ rɔ ko̱ derɛ ma yɔt ki derɛ mi dɔŋ ki derɛ mut kuɛɛr ki derɛ ran näk. Bɛ wä ko̱r. Ba Kuoth lɔ pal. Ɛ dɔŋ kɛn gaat. Kɛ män. Män ci Israel wä kɛ ko̱r. Mëë cieŋ mi luäŋ rɔɔdɛ ci ɣöö bi wä waŋ ko̱r ba do̱ bi pi̱w naŋ bi kuɛn naŋ. Bi mɛn dee wä näk gua̱n tɛɛr bi naŋ bi rɔm kärɔ̱ kɛl. Aswa mɛn dee kɛ bɛl mi kɛn kɔn kɛ lɔcdan ɛn tämɛ kɛn mɛn dee kɛ bɛl. Dee kɛn ko̱r mɔ dee kɛn tɛɛr dee kɛn ko̱r bä tɛɛr. Ko̱ kɛ gaatkiɛn nakä dee duɔ̱ɔ̱p tɔ. Kɛ cɔwkiɛn kɛ manikiɛn kɛ gua̱nikiɛn. But for how long bɛ kɔn rɔ kɔn cäŋɛ la kuany do̱r mi tɔt. Mi cäŋɛ 10 minute ki 20 minute. Mi ci kɔn kɛ kap ko̱r kä Gambɛla 20 minute ŋuan kɛ lɔŋ. Anaŋɛ 1 hour. 1 hour yi Gambɛla dee kɛ bath kɛn diaal cɛ. Thɛr ram dee dɔth. But for how long bi kɔn rɔ kɔn naŋ la kuany kɛ do̱r mi tɔt mi ci kɛ do̱r. Okay, mi ci kɔn tɛr do̱r ɛmɛ ci kɔn bi luäŋ kɛ wel. Thilɛ tɛr do̱r dɔ̱ŋ la luäŋ ka cɛ rɛ kun nɛl. La Nuɛr ci ŋuar kɔ kɔ la thuɔk. Thilɛ tɛr mi banɛ luäŋ kɛ naŋ. Ki mi banɛ luäŋ kɛ tɛr. Ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔ kɔn kɛn mi kɔn tɛr mi kɔn thɔl tɛr do̱r mi cual bar. I'm so disappointed. Ba kä lac bä walɛ kɛ bä lɔcdä bä lat kä bɛ la thuɔk. Kɛn kuan Nuɛri te kɔn te Gambɛl ga. Mi ji̱n ŋuɛn te Gambɛl ko share. Ki ti ka dith a gui yɛ tɛmɛ ko share. Kɛn kuar kɔn te Gambɛl. Go̱r kuɛɛr ni wä gɔl a walɛ de kä go̱r kuɛɛr ni wä gɔl a walɛ de kä go̱r kuɛɛr. Ɛmɛni mi banɛ thuk kɛl kɛɛl ci mi la lat kɛ yɛ gal wa bum kä mi la lat. Kiɛ mɛ lar kɛ yɛ Mak Thiaŋ. Ɣöö mi cɛ ben ci mɛ jɛ gaat mar ni kɛ itäŋ. Run wa wä Gambel kiɛ wa wä kɛ itäŋ kiɛ wa wä kɛ ɛn warda bä thun ji̱ Gambel. Ŋot bä bä li̱w cɛ kɛ kɛ. You get? So mi go̱o̱r kɔn rɔ ba rɔ kɔn gaŋ. Took from you, from family du. A wee wä nhiam wä ni kä do̱ru. O bi kɔn liŋ ni wä ci raan ciɛ rɛŋ li̱w, ci raan ka jiök li̱w, ci raan rɔ kä li̱w. Bi kɔn rɔ pal piny. Until jɛ kɔn ti mi dhɔrun, bi kɔn thuk ni kɛl kɛɛli, banɛ wä one by one. Lat ni yɛ thok. I'm so disappointed. Anyway, cɛn a go̱o̱ri bä wä lɔ, lat ni yɛ wä pic. Ɛn a walɛ, kɛ mɛ cɛ liŋ. Ki mɛ cɛ liŋ ni kɔn in dop rɛ ci duɔth jɔk. Mi cɛ cop a walɛ, ca mac dɛ yɔt ki thiaŋ. Ki thiaŋ dɛ jɛ. Bɛr. Dee kɛ tekä, dee kɛ tekä. Dee kɛ tekä, dee kɛ tekä rɛ wun tämɛ. Mi ci kɛn thuk ɛlɔŋ. Kä dee kɛ rɔ moc wec kɛl, mi dee kɛ rɔ cu ruɔl thin kɛn diaal. I'm telling you, mɛ cɛ liŋ. Kä nɛy dee kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ruac jɛ na bä. Mɛ cɛ liŋ. Bɛrɛ walɛ mi ci kɛn te kärɛw. Kä dee kɛn te kä kɛl. Whether dee kɛ li̱w kɛn diaal, whether dee kɛ rɔ duɔl wec kɛl. Mi dee kɛ wä thil. Mi dee kɛ cu cieŋ thil la specific area ŋäc kɛn jɛ bɛrɛ ka gua̱a̱ mɛ nɛnɛ. Kua buɔ̱p kua wec dɔ̱ŋ ci kɛn nhɔk. Dee kɛ cu cieŋ thil. Mi ci kɔn kɛ dee lɛ guɛɛr bä kɔn ni kɛ mɛ dee kɔn ni cieŋ kɛ mɛ normally. But kɔ kɛn ɛ rialikä. Kä kɔn Nuɛri bä ci kɔn thil mutually agreements. Cɛ bath kä kɔn ci kɛ kɔn Nuɛri tɛ wal kɛ kɔn Nuɛri model mɛni. Nuɛri kɔn tɛ wal mi ca duɔl lat ni nɛ mɛ a wä guɛthɛ. Cɛ päk. Ba thil ŋu. Ɛn kuanɛ jɛ ɣɔn kuanɛ min ti thi̱n. Ɛn Gambɛl mɔ kuan ti thi̱n ba ram kɛl naŋ kɛl mɛn bɛ cuk ki ji̱ mɔ. Mi cäŋ wi̱i̱ kɛn kɛ lia̱a̱ bi kɛn kɛ buɔ̱n ma da̱ŋ war. Ma nyimaar walɛ ma gua̱a̱r. Gua̱a̱r walɛ, gua̱a̱r walɛ maar, nyimaar walɛ dämaar. Mi wëë kɛn ci li̱w ni ji̱n bi kɛn ni ji̱n kɛ buɔ̱t. A ba bi ŋɔn ni ji̱. Ɛn i̱ canɛ jɛ wanɛ tekɛ mɛl. Anyway, I'm done. Ni canɛ wä kɛl kɛl.